See on see, mille pärast me teeme, et need põnevad mängud algavad nüüd. Kaotad lähed koju. Ja nüüd Harris saab päris kõvasti haiget. Eksimisruumi ei ole. We can take a calculated risk. Kuradi Kalev sai ühe päeva rahulikult. Hüpekas läks. Kuradi veik! Bravo, Aivar! Sa pead praegu lahti. Võtta natuke imitsele, pigem kinni panna. Karikas on karikas, kõik tahavad seda võita ikkagi. Ja moorid jälle platsil näha, tribüünid säravad kõik tulemas. Me mängime ja võida. Oho, kõik jah. No, kõigepealt kõige tähtsam, eks, et tuleb õlled külma panna. Et tähtsad külalised tulevad, siis on hea kohe võtta. Siin juba töö käib. Inimesed juba teavad, mida tegema peavad. Paar korda nädalas on vaja teha. Näed, siin need õlled on. Ma vaatan võistkonna järgi, mis võistkond on, palju neil üldse treenerid on. Siin mõni võistkond on niisugune ühe mehe bänd, et siis talle pole mõtet 10 õlut viia, siis saab liiga palju. Täna panin 8 Peebule. Peebule meeldib. Peep on podcastis ka öelnud, et Maru Jaan Tartusse õlu ja väike snäkk peale mängu kohe. On kujunenud selliseks traditsiooniks mulle, et kui ma Tartusse tulin, siis ma kuidagi olen nagu algusest saadik pannud nii-öelda vastaste treeneritele, kohtunikele natukene head ja paremat. Et eriti kui nüüd meil on pühastega selline oma logodega õlu ka, et siis seda nagu uhke panna. Seda on uhke kaasa võtta välismängudele just selle EM-Belli või mingi eurosarja raames, et viia nii-öelda väike meene või suveniir. Et siukene väga hea. Avan need ära, siis liigub alla tagasi. Nüüd on meil karika nädalat teist hooaega järjest mängime siis niiviisi, et on veebruaris enne koondise akent karika nädal mängitakse veerandfinaalid, poolfinaalid ja siis kohamängud. Meie jaoks algab see täna pihta ja loodetavasti peale tänast läheb edasi, et kui nüüd täna veerandfinaali võidame, mängime juba 2 päeva pärast poolfinaali ja kui seal hästi läheb, siis mängime finaalis. Sel aastal, kuna mõned võistkonnad arvasid, et mänge on vähe, siis mõeldi, kuidas mänge juurde saada ja siis lõpuks tuli selle peale, et teeks karikale eelringi, et saaks lisamänge ja selgitame siis nii-öelda asetuse kohamängudeks. Ja kõik välja arvatud Graamo sai otse esimese asetuse, kuna nad on eelmise nii-öelda hooaja karikavõitjad. Siis ülejäänud mängisid siuke eelturniiri. Meil siis õnnestus see võita, ehk siis me saime teise asetuse. Seni, kuni me Graamot endale vastu ei saa, on meil kodumängud, et võib tulla väga tihe nädal. Ja kindlasti see karika nädal, need on ikkagi mõisa peale mängud, et play-off on play-off ja on teistmoodi mängud, et see on see, mille pärast me teeme, et need põnevad mängud algavad nüüd. Eivaks ja moorid jälle platsil näha, tribüünid säravad kõik tulemas. Me mängime ja võidame taas, südamed täis Tartu painust ja Oho, kõik jah? Niimoodi lõppes üle.
4 mitsa sai täis. Ma ütlesin, et 4 minutil Meie mängime täna Keila Kuulbetiga, Paberi peal oleme tugevamad ja võiks nagu lihtsalt tulla, Eelmise mängu võitsime 30-ga. Samas tuli meile Andrese Keila siia. Me alles ju lõpuminutitel, isegi lõpusekunditel selle kuidagi võitsime. Kui täna samasugune mäng tuleb ja ütleme nii, et need lõpusekundid nii head ei ole, siis olemegi väljas ja karikanädala võib lõppenuks lugeda. Kuidas see uus võistkond? Teeb võistkonna paremaks, aga meie asi on ta praegu, kui mitte varem, siis play-offideks mänguline vorm. Suudab tänase mängu võita. Ta on treeninud, aga ta ei ole mänginud. Poolfinaali siis kohtu. Hispaanias saadeti ära, Leedus ta endale klubi ei leidnud ja treenis ainult. Oleks ma ta ära saanud, ma oleks uut otsima hakanud. Aga ta on nii kõrge korvpalli IQ-ga ja praegu on treenis on niisugused söödud, et meie pikad ei ole harjunud. See juba näitab midagi tegelikult. Et see on see, et kui me omad ära harjuks ja ta paneb iga mäng 5-6 RS, on küll mulle. Actually, I was watching Champions League game, Ritas and Galatasaray, when my agent called me and said like, Tartu is interested in you, and I heard a lot of good things about Tartu before, but I still called my friend who played here, Grantas Vasilauskas, and his first impression about Tartu was, if Tartu offering you, don't think, go, and even take me there. So he joked like that, and I understood that that's a really good organization. It was an easy choice. Vaatame, kuidas siin ees kodupubliku ees oma esimese mängu ära teeb. Väidetavalt õppis 2 päevaga kogu playbooki ära. Et pidi olema hea nupuga mees. Of course, I like to be a basketball player because, you know, it's in our family. I didn't even start like other sports. I started as played like in school when I was 5, and I hadn't any like doubts about maybe playing football or something else. Ja sööt Henrile. Henri tegelikult ei olnud isegi valmis selleks sööduks. Giedraitis name is like popular in Lithuania in basketball because we also have Rokas Giedraitis who plays in Cervena Zvezda. His father was a basketball player too. My father, yeah, he was a professional basketball player and he played in EuroLeague, he played in national team in Olympic Games. So I was always like trying to watch and copy him. Now, as he said, like he's enjoying retirement and watching me and my brother. My brother is playing in Žalgiris, so he's playing kind of really well. He had an amazing start of the season, and he's have a big role, and I'm happy about that, and I hope he will get even better. So the age difference between me and my brother Dovydas is like 2.5 years, so we are kind of similar. Similar in the growing, similar in the body, so we had like equal one-on-one all the time. One time, like, I don't know, 5 years ago, we still wanted to play one-on-one. We started the game, it was all okay in summer, and then I tried to do a crossover. He tried to steal the ball, and we hit each other with a head, and he needed 4 stitches or 5. That was the last time we played one-on-one, so because we decided that we are not kids anymore and we don't want to prove anyone like else anything, and it's too dangerous for us because we always want to win it against each other, so that was our last time we played one-on-one. Nüüd Lipsule. Head söödud siit Lipsu ja Pahtoja poolt, teha kokkumäng. Nad ju k***ivad meid lihtsalt. Mismatchi lahendused tulevad päris lihtsalt. Nüüd on ikka 3. 4 sekundit.
Lahendab ise väga raske viske, võtab ja eksib ka. Eksib ka, ei tea, kas see lõpuks Aivar Kuusma sellise asja nagu välja joonistas, aga see raske visse tuli. Hey, something wrong, guys. I don't know what, but something wrong. I'm just looking picture and it's looked like you was thinking that it's coming so easy and you are not ready. We are soft. For our own sake, please, you know what shitstorm is coming if we're gonna lose this game. Okay? So press, push now. We gotta win this one. For the end. 3-4. Tartu. Don't do that shit. Knock it. Boots broom on Mogley. When I pop out like a likeness. Polish. Briefcase, no wallet. Just blew a bag like Scotsman. Kept that. In the AM going real fast. UK honey in the drill that. Lenk vastas ja Kate on sinise joone peal. Aga esimene, Rai, mind ei huvita, kuidas sa sealt läbi saad, aga sa pead saama esimese läbi, kas sa lähed alt või ülevalt, see on sinu enda mure. Only good for the lozenge. My whole contact list said it, I don't even want it. Sing, show the jet love, but it never meant much. Go! I really want to win a cup. Not gonna lie, I lost in Lithuania in final, I think 2 or 3 times. Loose change that I had left, blew it on a new game. So I want to win that cup finally, and I see that with these guys, like, it's possible, and I hope everything goes right. It's all about the character and the will that you are willing to show in the court, you know. Karolis! Shoot it on, it's going for rebound. It shows how we are ready to be as a team, as a one punch in a hard, decisive moments. Hüpekas läks. Jalg päris korralikult tegi seal väänamise ka. Nägid? Päris korralik. Tartul omad mured. Saada. Tunned mida? Ei, ma ei tea. Ma ei tea. Ma ei kordane. Ära läksid ekraani. No aga ei ole midagi, see leed on katki ja pärast seda me arve baasiole või kuidas see lahendusel käib siin? Sutile. Käsi on täitsa ribadeks. Küünarnokk hakkab verd jooksma kohe. Nurgeri kolmene. Ja Lips võitleb, keerab, petab. Võitleb veel, aga pall Tartule. Lipsul pea lõhki ja tundub nii, on pea verine, jah. Et täna on päris valusalt läinud, et Lipsul pea lõhki, Baasoja vastu leed ekraan puruks, Nurgiri puusad, Gedraitis hüppekas, et kuule, kes on järgmine? Iseenesest ma tunnen, see on nii päris ju... Ei, ma saan aru, aga no vaatan perforantsi läbi, seega... Ma olen sulle selle külmavõti ja iga vist natuke peab. Siit praegu ei kätte tõesti, et... Paberit ka all, vaata. Ei no ma mõtlen juba praegu, kui ma lähen, kas ei hakka kohe seal jooksma või? Ei usu. Ei hoola sul nagu niimoodi. Okei. No, hoia seda ka pea ja siis ma võin sulle jääkotiga anda. Sest jääkotist ma võin kohe tagasi. Keep going, kill this Mironenko inside. Jaa, Mironenko vastu.
Nicolas, sinu mees läheb! Nurger! Nurks, pane käsi vahele, hand off tuleb! Jäi kinni, kui vaja on. Küll, ma ütlen ette ka veel. Eri, paneb teele, paneb kotti ka veel. Eri peab piset võtma, 4 sekundit. Võtab raske viske ja paneb kotti. Ma ütleks, et see vist on võiduvise. Ja Pahv küll pani siin 3 ära, aga see jääb hilja peale. Hea mäng, Per. Saad hakata oma au ravima nüüd. Jaa, no vast saab midagi. No lõhneb meniski lõiks olema muidugi. Kuu aega veel. Saad rahulik. Okay, we won the game, guys. 3-4. Pallimõõtusid Artur 17 ja Keilal 14. See vist on nii, et kui arvad, et tuleb lihtsalt, siis alati läheb raskeks. See on väga hea. Aga nüüd on väga pahasti. Pahasti. Nüüd nägime nagu reaalset survet. Me oleme jumala kuses. No eks see on siuke alateadvuses, et paned eks ju paki nii-öelda nädal aega varem, siis võib-olla ei tule õige häälestusega mängule ja... Vaata, see tulebki sellest, et eilne trenn oli Nad mõtlevad, et küll see tuleb. Ikkagi peatreener rõhutas, et me peame ikkagi valmis olema, et siin ei tule midagi lihtsat. Ma sõimasin eile neid niimoodi, et mul oli tatti pritsid, ma lõpetan trenni ära. Ta tegelikult juba eile õhtul meile trennis ütles, et ei olnud hea trenn, et homme läheb meil raskeks ja noh, niimoodi oli ka, et tegelikult me olime väga edasi mängus. Ma ei oska enam seisukohta võtta, teeme Ogres jumala hea mängu ja tuleme siia, oleme jälle niisugused kuradi bussud. Mul oli see lisamotivatsioon ka, et ma teadsin, et kui me täna kaotame, siis me teeme 2 nädalat kangi aeroobikat ja ma ei soovi seda teha. Kokkuvõttes jõuga võtsime ära. Aga see ilus ei olnud, vabandust. Ekraan on katki või? See selle. Et kas ta ei ole siin? Kuskilt siit siras mingi selline riba. Okei, ma olen lõpetan kuttidega selle jama ära. Palavad tervitused minu poolt. Mis tahad, me võidame kõik 30-ga kogu aeg. Ka uued mehed. Uued mehed või? Need ei kõlba või? Ei, kui sa tahad 30-ga võidaks. Ei, see on igav. Seda ei tule keegi vaatama. Davai ikka. Davai. Okay, we won the game, but we lost a couple players. And once again, you know, this is kind of happening when we are not 100% ready. Maybe you're not believing me, but it's look like always when team is not 100% ready, then injuries is coming. I'm not talking about this injury what Pasoja gets. Take a rest. And tomorrow, 6 o'clock, we're going to meet on the gym. And then we have to be ready on Rapla. Okay, let's go, let's finish. 3-4. Vaatame korra seda. Ja. No see siuke ühe umbrus oleks teana, vaata, kuna ülehomme on juba uus mäng, siis kus tal see on siin meil? Vaata, näed, ei leiagi, näed siin siukene. No vaata, natuke imitsele, et pigem kinni panna, et siis on kindlam, et 1-2 õmblust ja korras. Kapten, annan tulle mälestuse asja. Ossa! Vahetasime ära, seal on tükike sind on ka siin küljes. Päris uhke, no veits verid on peal ikka. No just. Aga kuidas õlg praegu on? Normaalne, see on küünarnukk jälg siin. See on küünarnukk. See pole midagi. Jään ellu, no.
Aitäh. 3 vabakat ka veel. 3 vabakat ka veel tasuta. Viski veel viga, ilmselgelt. Sportlipuga vist oli ka ju, ei olnud? Ei, see oli jah. Ei olnud? Tavaline viga. Tavaline viga, okei, ma ei näinud seda. Ma olin boardides kuskil juba. Vähemalt said vea, mul oli pea lõhki, kui oli 2 õmblust, aga ühtegi viga kusagil ei lihtsalt. Ma olin ise leidnud, oma vend läinud. Omaar pani raudselt, ei pannud. Ma loodan. Sa ei tea. Minu meelest võiks olla karikal väärtus, kes võidab karika, saab mingi boonuse, et eurosarjas osaleda mingi niisuguse pleki, eks ole. Mina olen kuulnud, et mingit väärtust sel karikal ei ole, aga karikas on karikas. Kõik tahavad seda võita ikkagi. Nii ka meie, et täna enne poolfinaali ma arvan, et me oleme korralikult kodutöö ära teinud ja vaatame, kuidas siis õnnestub. Sport ongi raske, et siin ei ole vahet ja ega siin ei ole mõtet ka seda taga nutta, et keegi saab nagu ühe puhkepäeva rohkem või vähem, eks ole. Et see on reglament ja nii on paika pandud ja sellega sa pead arvestama ja nii sa pead mängima. Coach Ivar just lets us be. You know, he lets us be ourselves. He doesn't really bother us too much. I think, well, I don't know for sure, but how he acts, I feel like his approach to it is, let the guys, spend time together and be with themselves. When they have time with me, it's going to be time with me. But when it's time to be with themselves, let them enjoy that. So I think he does a good job of balancing it. Ma tean, et on erinevaid treenereid, kes võtavad riietusruumi värki erinevalt. Et mõni sekkub rohkem, mõni vähem, aga Aivar on küll suht nii-öelda nagu pole oma nina meie asjadesse pistnud. Et kui siis ainult küsinud, et kuidas nii-öelda mõni mees seal riietusruumis on ja et kas see on normaalne või mitte. Everyone knows their spot in locker room too, What I usually saw in the Lithuanian, for example, there's a lot of groups, like, foreigners and Lithuanians. Here, it's not like that. Everybody playing EuroLeague Fantasy together. We're discussing like who to pick, who not to pick. Let's go, guys. Hey. When I came here, I didn't want to be like, the guy who destructs the locker room. I wanted to be, to fill the gap where I can see that it's like not to be the guy who's not in the right time, not in the right place, because I know that team has played the whole season together. So I tried not to be like the loudest guy. I just, watch what's happening, and try to integrate like as smooth as possible by not disturbing the quality of the chemistry. Ma olen ise ka läinud paljudesse klubidesse poole hooaja pealt. Sa pead ise normaalne vend olema, kui sa nii-öelda
ise mingisugust käki kokku ei keera, siis võetakse igal pool sind hästi vastu. Pane paksult! Minu enda kogemus on, lähed riietusruumi ja esimesed paar trenni oled vait ja vaatad, mida võib teha ja mida ei või, teiste pealt vaatad. Mitte nii, et lähed ja hakkad kohe omi asju seal välja mõtlema. For me, I'm somebody that's outgoing. So I talk to everybody. I try to get to know everyone. I really appreciate him. He's a true leader. He gives me advice all the time to help me improve my game and improve the team success as well. So he's a true veteran. So I feel like Paisa is very good at being a leader, leading by example, vocally at times as well, and then bringing guys together. No Paisa on, ütleme niimoodi, et tema on meil kapten. Tema küsib ka siis nii-öelda minu käest nõu, et kui vanema mehe käest. Oma kapteni rolliga saab ta minu arust väga hästi hakkama ja kõik sujub. I had a clubs where, the veterans are like not that happy with the new guys because they think they maybe take their place or something, And here, everything is different. I don't know. I think maybe that's Estonians' mentality to be like helpful and nice. So I really like how people treat me here. So I have nothing to be not happy here. Jalen, he's a great guy. He's super talented. A great personality. I'm just happy to, be on the team with my friend. It means a lot. Hästi siuke rahulik ja mängib oma arvutimänge ja räägib sellest ja meie võistkonna gamer siis nii-öelda. Harris on ka siuke rahulik, vaikne, uus leedukas, väga normaalne vana. Ja siis on meie Omar poiss, et temaga saab nagu kõige rohkem nalja. Väljas on 20 senti lund, mees tuleb plätudega trenni. Ma olen tema ka nii-öelda nagu oma külje alla võtnud. Õpetan ja aitan teda ja ta kusjuures väga palju küsib nii-öelda abigammalt. Telistas mulle FaceTime'iga, küsis, kuidas melonit süüa tuleb. Et kuidas me selle lahti peal lõikama. Rääkisin, näitasin talle. Põhiasi on, et ma nii-öelda tutvustasin talle sauna ja siis näitan neid rituaale ja värke. Tihti peale ma ikkagi nagu karjun ka ta peale, et alguses ta ei saanud aru, aga siis ma lõpuks seletasin talle, et ma karjun sellepärast, et ma nii-öelda hoolin sust, et ma tahan, et sa aru saaksid. Yeah, Omar, he makes every day easier. And then on the court, he gives his all. It makes you want to play that much harder for him on the court because of how he approaches the game and how hard he plays. So, yeah, Omar's great, man. That's my guy. Yeah, Lips is he's a real funny guy too. I think him and Omar kind of had the personalities where they're, outgoing, willing to talk to anybody, joke about anything. Lips on normaalne Eesti mees ja võistkonnakaaslane, aga kui ta nüüd õige käega viskama hakkaks, siis oleks veel normaalsem. Meie võistkonna rahatärk ja võib ka öelda ka mingit pidi siuke arstiteadlane. Nurger ongi, ma pole temaga varasemalt väga palju kokku puutunud. Ülirahulik, ajab oma asja. Ja see on kõige ägedam, kui Nurger läheb närvi. See on lihtsalt nagu nii naljakas minu arust. Ja sealt tuleb nagu puhas kulda suus, kui ta närvi läheb. Into the season, I was at Majiki in Lithuanian top league, LKL. Bravo! And it just turned out not to be the right fit for him. Played some games there and I felt like I was very capable of playing in that league, but for one reason or another, it wasn't the spot for me and I had to look elsewhere. And I was just so grateful that, Coach Ivar Kuzma and Tartu was willing to give me an opportunity. And I'll forever be grateful for that. Bravo! Well played! Well played! After my last year at Seton Hall, I was looking for an agent. A few guys that I know, Jalen Henry, he had an agent that was interested in me.
I was looking into, and I had other references from my best friend that had the same agent and another friend that I have that worked with Flex as well. So I was able to get in touch with the agent, have a conversation, and I signed with them. And that's how he was able to give me an opportunity to play for Overrents in Portugal. And it was the best decision I could have made. You know, he set me up. I was able to go there, you know, be myself, have a great year, and find my way to Tartu this season. So. Harris teeb McKissikule praegu Ärtust korralikult 1-1 mängus ära. I found a team that's, you know, very selfless. I would say they were very welcoming when I came here. I didn't have to like kind of be somebody that I wasn't. I was able to be myself and just come right in and fit in seamlessly. Ja nüüd Harris saab päris kõvasti haiget. Ja nüüd vaatame, seal hoiab vist jalast kinni täitsa või siiski mitte. Siin lausa mitu korda vaadates vähemalt meile Marekiga mingit erilist hinnangut ei anna. Aga üks on selge, Harris on haiget saanud. What's that, Jamil? Dislocated? I can't move it back, it's like locked, it's locked. Ta käis väljas, seal on nii valus. I bring the ice. Oh, ma ei saa nagu niimoodi aru, vaata. Tal on päris valus. This is like contact with the ground. I think it's the ground. Mis sa teada tahad? Emosse? Ideaalis võiks nüüd küsimus, et kas praegu have you had your shoulder pop out before, no? Yeah. You had the same one, left one? Both. I had both, okay. When was the last time? It's like it does it. Oh shit. Yeah, let's try to slow down. I went with operation also with that. Yeah, I had 2 labrum surgeries. Ja, aga siin see küsimus, et kas praegu üritada teda tõmmata paika või mitte? Sina pead sina ütlema. Ja. Kuidas sa julged, mis sa arvad kõige nagu Just let's try a maneuver over here. I will support your shoulder also. Is it too painful? No. Can you relax your shoulder? I will support your arm. I will control it. I won't let it fall down. Does it feel better? Oh, it just popped back. Yeah, it does pop back. Didn't even have to do the maneuver. Feel better? Yeah. Okay. Now, what we do, we'll hold your hand over here. Yeah. Try to breathe in through your nose, out through your mouth. Yeah. You can say that if you want. Aga pidi tegema jah. Samas on see, et korduvad luksatsioonid, et kui noh. How does it feel? It's alright. It's alright? Yeah. Okay. But you're not thinking about playing anymore, right? If I can. I wouldn't like you to, because since it got out, the connective tissues are really loose right now. The risk of it happening again is quite big. I'd like for the hand to be in this kind of a position, supported right now. Just to be sure. Yeah, you can lift it. Put it outwards like this. Now hold your hands. I will try to push them down. Okay? Yeah. Now put the hands like this. Now try to rotate them outwards with full force. Is it okay? Yeah. Now try to rotate them inwards with full force. Yeah. Okay? Yeah, it's alright. It's alright. Let me just check the palpation. Is this painful? No. Before this one, when was the last dislocation? Like years back. Like years back. When I was in college. Okay. The year before last, I did it a lot. Okay. Like sitting in and out a lot. We can take a calculated risk if you're fine with it. Alright. But if you feel anything at all, you have to tell the coach. Okay. And you have to get out. Yeah. You can move the hand so much. Yeah, I think I can. I might not be able to do this craziness. What I want to be mindful is, going through picks.
you know, with your shoulder. You have to be careful because it will quite easily pop out again. But yeah, since it's like a cup game, you know, semi-finals, let's take a calculated risk. Okay. Yeah, appreciate it. Viis sekundit mängukellal, kas Giedraitis võtab enda peale? Ei! McKissick saab selle palli kätte, kas jõuab ka viskele? Ei jõudnud. Ja tundub tõesti, et ei jõudnud, aga see vise läheb ka mööda. Bravo, hästi. Self-relaxation. They used to have me all the time. Let's go. 20 minutes is a long time, but we have to fight, be smart. Let's go. Let's go, guys. Lift up once. 3-4. From the start. See liiga kuradi tihe nädal on. Kuradi Kalev sai ühe päeva rahulikult. Kurat, Loopel, paneme edasi! Aitäh! Yeah, good work, fucking guys. Good fucking job. Good fucking job. How much it hurts right now? Oota, Kusti pitsad või? Oi. Kuule, okei, no ei saame aru, no need muffinid, valge šokolaadi. Muffins. Even better, right? Yeah, muffins. We'll take muffins. Me anname raha sulle, et koolist saimast osta. Kiivi kassast. Me anname raha sulle, et koolist saimast osta. 100 punkti on. Unbelievable nice feeling. Thank you guys. But tomorrow we have practice 1:30 to 3:30. Saturday we don't have morning practice. We're gonna have a video, and after the video we are going straight to the bus and to the game. Okay? Good job, guys. Let's go. Let's finish this. Hey guys, we are in final. One more. 3-4, Tartu.
vaata. Oh, what a great big. Sina öeldud petsid oligi. Petsid jah, toimub, et vedel pidi alla minema, No see on läbi aegade olnud ju põhimõtteliselt, ütleme nii-öelda derbi on ju Eesti mõistes. Natuke on kahju sellest, et viimased aastad pole nii-öelda Tartu väga vastu saanud, et kui nüüd see kuidagi nagu muutuks, siis minu arust see läheks nagu palju atraktiivsemaks. Tahaks loota, et oleme neile lähemale jõudnud. Rauno, millal pitsa täna tood? Sellest ma ei tea midagi. Mina ei pea mingit pitsasi tooma. Paned kotti täna või? Kord meeldib. Paned kotti täna või? It's a question. Say yes or no. Paned kotti täna. Õll läks liigesest välja eelmine mäng. Me Arstiga rääkisime läbi, et ütleme, et tema sõnum oli ka see, et meil oli ikkagi jackpot see eelmine mäng, et see väga suurt nagu valu esile ei kutsunud ja midagi seal otseselt puru ei tõmmanud, aga seal võib ikkagi nii lõppeda, et hooaeg on läbi. Selles mõttes, kui ta nüüd uuesti väga halvasti tõmbab, et cool, bring it higher. Feel some support. Jah. Gedraitisel oli peale esimest mängu ka see hüppeliiges valulik turses. Teises mängus ta seal kohe paar minutit oli mänginud, tegi uuesti liiga. Panime teipi juurde veel, aga ei, küll ma paneme täna veel tugevama teibi ja teeme ära. Üks siuke 6-7 aastat tagasi ma veel nagu mõtlesin peas, et huvitav kaua nii-öelda selle, kuidas ma sulle ütlen, sa tead mu seda jalaseisu on ja, et kui kaua ma mängida suudan, et ma olen selles suhtes päris õnnelik, et ma olen siiani nii-öelda välja vedanud. Selle esmase tõuka andis ikkagi see Rakvere hooaeg. Ma arvan, et staarid olid Kriisa Müürsepp, Saage Allike, et ma olin lihtsalt noor joga seal nende vahel ja üritasin ka midagi teha. Kui nagu tagasi mõelda ja neid videosid vaadata, siis see on ikka päris kihvt. Mäletan, mul oli isegi Kraamoga oli mingisugune jutt, aga tol ajal mul mingisugust agenti ega asju ei olnud, et siis oli lihtsalt siuke omavaheline suhtlus ja üks hetk sai koos Andres sõbraga tuldud ja mäletan, tulime veel siis, Andres sõitis kuni Jõgevani 3. käiguga, tal oli 6-käiguline Nissan X-Trail ja pani 3. ma ei julgenud kõrval midagi öelda ka, et äkki paned 4. peale, et päris jaundamine käib. Aga jaa, mis mind siin ootas? Päris kõvad nimed ja näod. Ega mul midagi muud teha polnud, tuli ka siia tulla ja nii-öelda näidata, mis mastist mees ma olen. Ikka suure mängu tunne, et hommikust saati. Tunne on, et tuleb võit, ma ei tea miks, aga vahel on mingid tunded. Ma mõtlesingi hommikul, et ise väljakule minema ei pea, et miks endal niisugune suure mängu tunne on. Ja 82 goal võitis kohtumise Tartu Ülikool Akse Roolins. Mis oli 2021 nüüd, kui ma õigesti mäletan? Nikolas Maasurts tuli meile treeneriks nende poole hooaja pealt ja me Tartus selle karika võitsime. Vägev oli, see on vägev, et tahaks täna seda korrata. We have to be like aggressive in a defensively, in offensively, in a rebounding, in a running, and we all have to be like support each other, and we have to be today positive, guys, positive. We're just gonna be positive and we're gonna help each other. Okay? Full energy, guys, let's go! 3-4. It's definitely hard to play 3 and 5 days, but I think we have the team to be able to get through that and win and still play at a high level. Nii et tänavuse hooaja Kaamos karikavõistluste finaal on alanud.
tõesti Kalevi meeskond siin esimese veerandi alguses on kohe hea enesekindluse kätte saanud ja 10-0, nii et palun väga, meil pole 2 minutitki veel mängitud, kui Graamo läheb 10-0 seda kohtumist juhtima. Kaasoja, neid kahte peab sa ründama, mis tulevad. Aga sa pärast tegid riibiki, nad on kõik traafikus. Sa paned kõik söödud üle, nad on ära skauti. Sa pead hakkama neid asju panema. Härris ja Tartu läheb esmakordselt seda mängu juhtima, kui veidi üle 6 minuti on poole lõpuni. Hästi! Good job, Omar! Teenimine, see on teenimine! Särgis tõmbamine on teeniline! Tänud, jah, tavaline viga selles olukorras lauavõitlus, kus särk rebenes, on väike kontakt, aga selle eest lisaviga ei tule, aitäh. Muide küsimus, kas tal varusärk on? 50 on. Teise numbri all? Okei, selles mõttes, Ükste järgi saad näidata. Me viskame ära, mängime selle 1.25 ära, teiseks pooleks paneme ja teeme protokollis märkuse juurde. Jaa, et 50. Ja siis on 50. Jaa, 50 saab mängida. Pool ajal vahetavad ära. Hästi mängitud! Let's go. You remember how they start the game? Less than 2 minutes, they have 10-0. We have 4 fouls. 20 minutes, it's a long time, guys. Die, make a 5 fouls, but no easy basket for them. Let's go, guys! 3-4. Vaaks, kas läheb lõpuni? Oi. Aiming for it, I can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss. Ja mulle tundub, et Jalen Henry täna on otsustanud mitte mööda visata. Ja Clarence jookseb kokku. Ja kas Tartu saab siit tänase mängu suurim eduseisu? Nii on. +12, 67-55.
see vise tuleb võtta, aga lätlane ei suuda seda sisse visata. Nii et 10 minutit normaalaega on tänases finaalkohtumises veel mängida. Kaugiainen. No ilmselgelt, kes muu kui Severi Kaugiainen. Jälle hakkasime cheatima. Järgi peab minema. Järgi. Ja Tartu julgelt vahetab, Tartu julgelt kaitses vahetab. Miška kolmene. No nii, saab sisse küll. Henri. Sealt sööb tipsult edasi Paasojale ja 3 vaba viset. Aga Paasoja teeb ühe kingituse vastu. Viskab ka teise mööda. No päris uskumatu. Kindlasti ei taha Graamot maha kanda, aga tõtt öelda mulle küll hetkel kuskilt ei paista, kus see tagasi tulek peaks tulema. Ja Kalev Cramol võimalus taas vahet vähendada, Kaugiainen poolkiire! Viga Hermetile. Ütleb Veidemann vea Vaaksi vastu, aga seda viga võis veel lubada. Ja Hermet viimaseid otsustavaid minuteid kaasa mängida ei saa ja see Kalev Cramo jaoks on ikkagi päris kõva lööd. Nii ja tundub, et nüüd Kalev Cramo saab vaba visket. Miska realiseerib vaba viske ja Kalev Cramo saab jooksma ja Kaugiainen on minemas vaba viske joonele. Ja nüüd on juba Cramol võimalik seda mängu lausa juhtima minna. Ja Gedraitis saab pallist kinni, aga näidatakse viga. Näidatakse viga mitte pooleks palli ja Gedraitisele 5. Nii et esimene 5 veaga mängija ka Tartu leeris. Ja Patrick Tapé viib üle pika aja Kalev Cramo taas juhtima. Aasoja saab näpud vahele Kaugiaineni 3 ja Neli sekundit jääb Tartule rünnaku kellale. Miski ei ole külalismeeskonna jaoks veel päris kadunud. Aga siit oleks hädasti punktilisa vaja. Henri saab hea positsiooni ja saab vaba visket kätte. Henri realiseerib mõlemad vaba visket ja Tartu tuleb 2 punkti kaugusele. Nii et 3-2 maala, nii nagu oli arvata, pannakse pärast resultatiivset rünnakut püsti. Ja kuidas nüüd Kalev Cramo selle maala lahendab? Pöklen, Vaaks, 4 sekundit. Vaaks läheb lipsu vastu. Miks sa teed seda, Joonu? Miks? Ta viskas ise ennast pikali. Harri sai eest otsa kätte. Kuradi feik! Ära võta! Kuradi feik! Said ühe tehnilise, sa jätkasid 3 korda pärast seda veel. Sa niimoodi käituda. Sa pead praegu lahkuma. Sai 2 tehnilist praegu järjest. Selles mõttes, tuli emotsioon, sind karistati. Sul oli võimalus sellega maa rahuneda. Sa jätkasid 3 korda.
tegelikult sellist Kalev Tartu vastasseisu me nüüd oleme oodanud, ma ei tea, mitu aastat juba. Ja selles mõttes küll Aivar Kuusmaa on Tartu pingil õige mees, et ütleme nii, et sellest särtsust ja emotsioonist puudu ei tule, võib-olla hoo alguses tuli. Pärast seda, kui Rain Veidemann viis Tartu juhtima 77-73 ja me peame vist ütlema, et Kalev Cramo teeb seda taas. Ja Karl-Joon Lipsule siit viga tuleb. Eksib oma esimesel tänasel vabaviskel. Teine läheb. Lõpus oli, vastu käsi. Nagu Tartus esimene mäng on ju. Sorry Aivar, aga ma ei saanud teist teha. Aitäh. Palju õnne, coach. Publik taas väga põnev karikavõistluste finaal, aga Tartu meeskond pidi siis napi kaotuse vastu võtma. Aivar, mis sellest viimasest veerandis otsustavaks sai ja oled sa sellega rahul, et sulle tehniline viga ka määrata? No kõigepealt ma ikkagi tahaks mängijaid kiita, et Kalev Cramolt selline algus, kus me 2 minutiga jäime 10-0 taha. Tulime järgi, läksime ette, kontrollisime mängu. Kogemuste asi, et hakkab järgi tulema, lumepall veereb ja lõpuks sa ei saa pidama, kui sa ise sisse ei viska. Aga mingil määral jah, et ei suutnud ennast taltsutada, et võtsin 2 tehnilist ja eks see ole rohkem treeneri kaotusse lõpus. Mis seal üldse oli? Sinu nägemus sellest olukorrast oli siis ikka skandinaavselt teine? Igal ühel on oma nägemus olukordadest ja las ta jääda.
we have to start believe when we are playing some like semi-finals, finals, that we are mentally winners. We didn't believe, I think, on a last 7-8 minutes when we had a little bit down, we missed the free throws and we didn't even know what we are doing. This is like we lost in defensively, we lost offensively. But once again, guys, you made 2 great games. And heads up, season is not over. Okay, now take a day off. We're gonna meet Monday morning. Okay? Hey guys, let's go. 3-4. Siia võid veel selle restorani arve ka nagu panna veel juurde. Ma võin selle teikida ära, kui ma lähen järgnevad mängudele. Sa võid küll ja loodetavasti sul tuleb neid veel. Aga palju õnne. Uue mehe vajadus tekkis siis sellest, et meil praegune üks tagamängija Jamir Harris sai vigastada ja tema hooaeg on kahjuks läbi. Iirlane, ise pole varem ühegi Iiri korvpalluriga kokku puutunud, et põnev. Hi, I'm Robert. How are you? Good, and you? Yeah, all good. All welcome, good. Welcome to Tartu. Thank you very much. Tell them I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I'm winning again and again and again, and it's all on repeat. I'ma just sit at the top 'cause I'm running it, dog. On me, I don't know defeat. I'ma always win.